Le drame touche à sa fin. L'acte 3, dans son emballement de péripéties, aura suffi à précipiter la comédie du côté de la tragédie. Il est désormais clair qu'on ne badine pas avec l'amour, et les jeunes personnages de la pièce vont l'apprendre maintenant dans la douleur. Les jeux amoureux de Camille et Perdiccas ont mis en leur centre, comme une balle qu'ils se renvoient, la pauvre et innocente Rosette. Perdiccas lui a promis de l'épouser pour faire enrager Camille, et Camille, elle, lui a apporté la preuve que ce dernier était en vérité amoureux d'elle, c'est-à-dire Camille. Rosette, ballottée par cette comédie, vient de demander grâce à Perdiccas, et celui-ci, par pur défi, s'entête auprès de Camille de prétendre vouloir épouser cette bonne fille. Voulant un instant le retenir, car sentant son cœur défaillir sous le feu sans doute de la jalousie, Camille, décidément amoureuse, pour son plus grand malheur, se retire dans un oratoire pour prier. Elle se tourne alors vers Dieu, l'amant qu'elle n'aurait jamais dû négliger, à moins que ce ne soit lui qui l'ait trahi. « M'avez-vous abandonné, ô mon Dieu ? Vous le savez, lorsque je suis venue, j'avais juré de vous être fidèle. Quand j'ai refusé de devenir l'épouse d'un autre que vous, j'ai cru parler sincèrement devant vous et ma conscience. Vous le savez, mon père, ne voulez-vous donc plus de moi ? Oh, pourquoi faites-vous mentir la vérité elle-même ? Pourquoi suis-je si faible ? Ah, malheureuse, je ne puis plus prier. » Entre Perdiccas. « Orgueil le plus fatal des conseillers humains, qu'est-ce que tu es venu faire entre cette fille et moi ? La voilà pâle et effrayée, qui presse sur les dalles insensibles son cœur et son visage. Elle aurait pu m'aimer, et nous étions nés l'un pour l'autre. Qu'es-tu devenu faire sur nos lèvres, orgueil, lorsque nos mains allaient se joindre ? » Qui m'a suivi ? Qui parle sous cette voûte ? Est-ce toi, Perdiccas ? Insensés que nous sommes, nous aimons. Quel songe avons-nous fait, Camille ? Quelle vaine parole, quelle misérable folie ont passé comme un vent funeste entre nous deux. Lequel de nous a voulu tromper l'autre ? Hélas, cette vie est elle-même un si pénible rêve. Pourquoi encore y mêler les nôtres ? Oh mon Dieu, le bonheur est une perle si rare dans cet océan si bas. Tu nous l'avais donné, pécheur céleste. Tu l'avais tiré pour nous des profondeurs de l'abîme, cet inestimable joyeux. Et nous, comme des enfants gâtés que nous sommes, nous en avons fait un jouet. Le vert sentier qui nous amenait l'un vers l'autre avait une pente si douce, il était entouré de buissons si fleuris, il se perdait dans un si tranquille horizon. Il a bien fallu que les vanités, le bavardage et la colère vinssent jeter leurs rochers informes sur cette route céleste qui nous aurait conduits à toi dans un baiser. Il a bien fallu que nous nous fissions mal, car nous sommes des hommes. Ô insensé, nous nous aimons. Il la prend dans ses bras. Camille se tourne vers Dieu pour l'accuser de ses erreurs. Elle est décidément bien orgueilleuse ou amoureuse. Elle préfère donc demander à Dieu si c'est lui qui ne veut plus d'elle, plutôt que l'inverse, c'est-à-dire elle qui ne veut plus d'un Dieu dont la passion pour Perdiccas l'a fatalement éloignée. Elle va encore plus loin dans le blasphème, quand, par une inversion tout aussi malhonnête, elle accuse Dieu de faire mentir la vérité elle-même. Par cette prière qui échoue, Musset nous donne le spectacle du changement définitif qui s'est opéré chez son personnage. Camille a quitté Dieu. Elle est donc mûre pour rejoindre Perdiccas, lequel entre justement plein de regrets. Il ne s'adresse, quant à lui, pas à Dieu tout de suite, mais à une figure plus maléfique, l'orgueil. Ce plus fatal des conseillers humains, pour reprendre ses mots, n'a fait que l'éloigner de Camille, alors qu'ils étaient faits pour s'aimer. L'orgueil est un démon du verbe qui se met sur les lèvres pour désunir ceux qui demandent pourtant à s'unir. Symbole de leurs deux solitudes, les deux monologues prennent fin et cèdent leur place au temps des aveux. Perdiccas, dont la voix et la présence ont été reconnues par Camille, se charge de tirer la leçon de leur douloureux parcours amoureux. Le verbe « aimer » est enfin conjugué au pluriel. « Nous nous aimons », reconnaît le jeune homme. La série de questions rhétoriques qui suit cette affirmation interroge les 20 obstacles qu'ils ont dressés pour ne pas arriver à elle. Leurs paroles,
leurs fantasmes, leurs folies, n'ont eu pour but que de se tromper mutuellement. Cela est bien tragique, comme la vie d'ailleurs, qui n'est qu'un si terrible rêve, pénible rêve. À ce moment-là de sa déploration, Perdiccas décide à son tour de se tourner vers Dieu, le tutoyant pour mieux lui demander des comptes. Il use d'une métaphore poétique pour cela. Le bonheur est comparé à une perle rare. Dieu, qui est un pêcheur, au sens littéral du terme, c'est-à-dire qu'il va à la pêche, avait ramené à la surface de l'océan ce joyau, c'est-à-dire l'amour, pour le donner en récompense à Camille et Perdiccas. Mais eux ont préféré, avec leur satané orgueil, se comporter comme des enfants gâtés et n'ont pas voulu de cette perle qui se présentait à eux. L'image employée par Perdiccas n'est pas sans rappeler le sort de la bague jetée par lui dans la fontaine et repêchée par Camille, cette déesse. Perdiccas file une deuxième métaphore qui n'est plus marine mais plus terrestre, celle du sentier, du chemin. S'offrait à eux un vert et paisible chemin, mais insensés, ils ont préféré le fuir et en emprunter un autre plus périlleux. La vanité, le bavardage, la colère ont été les embûches qui les ont retardés et qui surtout leur ont fait mal. Mais, ils ne pouvaient pas en aller autrement. Ils sont des hommes et les hommes sont faits pour souffrir. Entre nous, ça reste à prouver. Et 2, ils s'aiment désormais. Il ne leur reste plus qu'à se prendre dans les bras, à s'embrasser et à se donner l'un à l'autre. Seulement, Camille et Perdiccas ont trop fauté pour s'en tirer aussi facilement, et un châtiment les attend. Ce sera d'ailleurs l'objet prochain de notre ultime extrait à commenter.